halakpagi lambidani honglamliba kanglaipa ki saktamdo gari manungdagi tumin yengduna lai Imphal mayolso aduki mati honglamle yengluba khuding taru tarui tanan li lambi sorok nakanda cherang fatta hauthi machet ama phawbo ugi fangde siliba nushitso tasing magum khalli pareng thaliba lemtuna hena pokni nushi han magum khallubada chawthokpa poi mafamse magi leipak kangleipak ni haibada asum yengduna lakpana sana konung yorakle Buckingham Palace tagi hena magul leiriba maitraba konung ni hainaribani konunggi gate tagi hauna leire ngak senaba khulai paibalan mi kaya ibado pakhang bagi saktam phiral oiba royal logo napliba gari ado ubada leplamba mayamdo makok loina no lai gari duna gate ki lambi asang bado thozilakpada makok no duna leihawdaba kanasi yaude irang langna ngali konung ado sana konung dagi thorakpa masek mangalna kanglaipak pumna ngalhalli hainei miyamna asumna saithanei konunggi phajabado adubo achamba magi punsina kalaklude asigumlaba masek mangal icham chamna miyamgom chamlaba punsi amada hingningliba ningthawni atiyada ningtamna painingliba cheklabo ponda phazilaga pongi punsida hingliba ahangba atiyabo ningamda yengliba ningthawni miyamgi ningthaw mairaba magi gari na main entrance sapchan he khamkibaga masu ibungobu khawrang na ngairamba ngangbam ningol bhanumatina ta chenthораklaga masubo okle isu thoiba isu halakledana merabaso gari dagi momon nokna kumtharaklaga mabopu konsinbi agase bhanumati noklaga lao nangi marup singdo nangbo ngaiduna leirabani wadu haina maboku mathadagi lokthoklaga lengon binuna chatpa hore mairaba changlakpa ubada senabe kayada thaudai leiramba mama ibema mitsuda noklaga mairabagi nakta changsilakle icha halakledana thaknaba kari tawroge coffee thaksiro wahangduda mairaba khongthangdu haifet leplaga nokfet tawduna pakhum pirakle yarni imase ai ngaktang pothage mitsudagi pakum ta khidre mabokta thok onsilaga haire agase ai potharoge horen chikna wari sarase banumati masubu nungshine yenglaga chalo pothajaro isu waramlani mairaba nokfet ka tawramlaga khonglei thuna magi leifam tamna changkhre phajaba magul leibagi hairurabadi ningthawgi konungni aduga masamakna ningthaw oiribani mafam khudingma phajaba pumbana yomlaga leitingba sana konungni ningthawgi leifambu leiriba mafamsingdudagi hena chena ngakseli thongjaw panduna senaba kayana ngaktuna yamnamak cheksina thammi magi mathaw tawrambasing ado mairaba ubada chap leplaga makokto nolukna lei tawriba matawsing ado ubada mairaba nokmi magi ka oiba thongduda changkhre kadu hek yawmaga mana setlu charuba firol pumnama cheksina thammi mafi honglaga washroom phawba changlui ikui da amu thorakle ngaya pothagi haiduna tapna famthabaga gar nupa ama praprup changsilaklaga mairabagi nakta leplare makokto khazik luktharaga haire Your Majesty, your friends are waiting for you. Mairaba guard to the yingli. Foreigner oirambaduda nokmi tapna khumi. I will be ready in a minute. Nupado amuk hanna makok nomlamlaga chatkre. Ikwi de nupa ani changaklaga mairaba na setkadaba mafi marol pirare. Chahi kayagi matungda mairaba na London dagi amuk hanna kanglaipak laklabada. Kuina unarudraba marupsingna mabu ngaiduna leibani mamsilaklaba numidang wairamdo ayuk nungthilgumna ingan hit ngali pak chawraba lampak ado gat kayana ikoi silaga ngakli mafam ado ningthawgi sagol kangjei sanafamni
Mafamduda mitop kanana tarai hekta changhande. Adubo mahusana tinaraklaba marupsingidi kusi tawfamni nungaifamni. Haina boy Leo Robert magi sagol singduda amamam tonglaga tapna lampaktu tamna thorakle. Amuba masugi gege launa fazaba sagol tongduna chinglemna thorakliba Robert Pijol dusu amuba ngakta set chari. Amuba machugi coats aduga black pen amadi black boots. Hek ubada tanapi. Saktika henna nauri. Adubo nupada nupani. Mapa ibungo Birgit. Laikhidraba ningthauya schoolgi ye thangba khut oirambani. Hozina Royal Opera Department ki director oina thaupuriba Birgit ki naitom pokpu macha ibungo ni Robert ki oirom thangbada brown machugi sagol sakhin bi tongliba Leo. Mayamdudagi mana ka hena kibugum tauri. Angau machugi chaurup toba men shirt ado khudang takhatuna litli. Brown color gi tight over pen adugi mathaktana khufok yoraba brown color boots. Nimidang oirabaso amuba sunglass amadi upli. Anok amubada ngauzaba nupani. Tawbabudi madi Royal House kamari leinade. Adubu sakngairaba mai paklaba businessman chang yengnabada noptraba Kunjaras ki macha ibungoni mahakso. Khwaidagi tungda yenglakpada hek yengbada chinglemi maithongado adubu asengba matawdi haiba ngamde. Yengbada nupada nupani saong sabat mina khokdak chaba phibamni. Litliba dark orange ki polo shirt setliba black pen tongliba amuba boots maduna sabanduda thonbadi ahuba nuza kayana laimaida haithagadaba phibamni. Mahakso taraiba imungi macha nate. Royal Court ki official judge thangalgi ningol ahomgi manungda naitom ngaliba thazani boy. Yamna magchana semlaklaba marup marigi pungbani. Tapna asum lakpana ahomdo lampak mayaiduda sagol singduda tonglaga ikoi na lay. Boy na hana wari haurai sauning tauraduna. Hek lakpaga koiba yaba koiruri aduga kari amuk make semlayino khangde. Leona koiruba nate aigi nupi unarubani aduda sum yawhanbirubani da third wheel oina wahaiduda boydu nokthorakle nokna hairei nangtani bungo ining thawbu nupi unabada pura chatpa ngamba maduda yariba ningthawsini aina ngaklise. Leona aidi tamjabani micham prajaga same size ni haidana leizaraba ining thawsiba aduga ningthawsu oidru kaino ngasi phawdi michamni. Kanna kangna ngangnarakpaduda Robert na tablap chairei. Aikhoi khakta leiringai pangangngangnaraso migi mangdi tawno. Wadu tabada Rio noklaga lausilei. Hai lempu paktaba ningthawgi rasi yaudaba right hand nang mangarena naibada loire nang. Wahaidu Robert khomnudre adubu makhutta upliba globe to semna Leo da mamitu phaise yingi. Ani du nang hak tumi leiringe boina tha lae hero ning tholeng thore mayam na kok nolo haigala yengono lore laimai yongnindradi. Sakti lemphuni haidorak liba wahaidu da noi. Boy Robert ani di makok singdo tapna nonthai adubu Leo di itata sinade merabana sagol thorak libado mamai haigalaga yenglaga lei. Lampaktugi hek nakanda paring sana thariba paringi lambi ado konongi man house tagi khara haidoklaga leibani. Lambi paring aduda mairaba magi ngorok ngongna wang sawba matong leiba sagol ado thauduna lai. Nagyetta guard aniso sagol thauduna mairabagi tung ilei. Litliba navy blue machugi coat setliba white pen madugi mathakta black boots. Chahi khajiktang naurabaso wang chawba sabana duda ningthaw ama oibagi gun chapchana yauri. Ngaurok ngauba sagol sakhenbido ingna tapna thauraga ahumduna leiriba adomda changakle. Madu ubada Leo maya higatlaga khonjelado khajik thokna lawi. Sagol kangjei sanabada kari makibu semlino khangde changkibade kuire kari bu tawraga leirubano.
Magi wahaiduda mairabana khumdringe Robert makokto nontha Leo da sound yinglei. Masi Robert ki hauna sani boy Leo anina mairabada achamba khonsijnabado Robert ki asawbini. Hauji so sound yingliba mitinduna Leo bu makha tahan khidre. Robert mamaido tamda mung haigalaklaga mairabada yinglaga amuk nonthai aduga itap-tapna Your Majesty, welcome back to Kangleipa. Robert ki matawda mairaba nokmi yengi. Leo da amo boy da mon silaga nokfet tawi. Loina na mamaido laiba guard singda on silaga hairei. Noi laptak na layo daga laira korke. Guard singdo makok singdo sat nomlam laga konglei thuna lapthokre. Makhoi na chatkibado haifet yinglam laga mairaba nok lama minok to sat hanjin kre ahumdo on silai. Gasaidagi nokmi toramba Leo so maithongdo iting lamle. Wadingangda pocketagi che ama lauthoraklaga mairabagi nakta changlei. Tapna thangba sagolgi khongthangda yauraduna pairakliba che ado mairabada piraga hairei. Imasiga Home Minister ga deal sign tongnakiba paper ni. Royal Guard amana loan huralakpani. Moigi steps yam henjile. Leo gi waduda tumileramba boydo tapna hairei. Hayang enthronement ceremony ni. Masi hana asoi angam yaudana loisinaba hotnase. Sigi matung tarakpadi makhoina longning step laurakpada aikoi su pifam thokpa response piba tabani. Mairabado pakhe pakhum pirakti madugi mahot nokmi tauranga makhutta pairiba che ado tapna machet segairakle. Mamituna chejettuda yinglaga momon nokna soli. Aina chatpa lambi khuding tingkhang pareng lengaga chaiba. Ngasiso ahongba leite. Hongba naidaba matau. Aisu yawba taredana. Maikhong gilanse makok chinglaga. Wai singdo haina segairaba chejet singado pocket ta tapna mu hapchinkre. Wa ngangda hoima heramda nakal amaromda chatkre. Ahomdu da heram basu tawde sagol kangzeido mathanda sana bahokre. Kangzeido makhuna chitna pairaga kangdrumdu da sapok kanna yeiduna thai. Asawa pumnama maduda phudokli. Magi matauda ahomdo changsin basu ngamda sagol mathaktuda famlaga tumin yinglaga lei. Hainaruba haunaruba tauda matam madi lepa leita chatki. Ngasi kauba nonggi sintha loikiduna hayeng kauba nonggi semsaba haunaragle. Ngasidi konungdu irang heklangi. Mairabu buning thawni haiduna taseng na saktak lagadaba numit oibana mahi maikei khangda kochen aduna sinlangli. Pumnamakki mamangda leiriba umanglai singmu koina chatuna khurumbagi thawramdo pangthokli. Kaubro ipabu khurumluraga chingu thangzingbu amuk khurumnaba Moirangthem na haigalagle. Gariga paringlingi lambido ningthau tongliba gari dugi mamangda bike paringling duna thauri. Tungmag nagyet chet nangak tuna chatli. Lambida mayam irang langnaba maongduda laisa ngakna koibado yingli. Makhunna cycle amasu ilagli. Mana tingak chatkibado ubada lambi nakanda leplambu mana prabrab changsilaglaga laisa gi khudang paiduna chingli. Aduga nason pikna Tombi sida lao. Laisa ingangakna managi nakta changlaglaga. Kaigino mi asam leirisibo thamnamiro. Wadu tabada mana nokningbana loikre. Adubo nokningbado khanglaga taplapna hairei. Sunginati akhoi ningthaudo khangidana. Laisa khangi haibago mangak nomi. Ngasise hanbo oina ningthau saktakpa numitneba. Aduna lai mayam khurumba lakpada ibadong manaktasu laktoiba. Adugini sipai mayamna ngasaide ngaklise. Wadu taraga laisa mamit kadu lauthoklaga. Kaino haisibo ningthau laktoiro. Ngasaide harimaktada hoi laktoini. Wadu tabada laisa nokmi ga tawragle. London da lairik tamba chatkibadai masak amta uzagi phau phangdrabani. Ngasidi amta bu yenghawgine kayam phajajano moining thawduba. Wahaiduda manan okpa khangmada awaba oiri. Khangdaba haibasi khangdabani khallaga laisada amu onsilagle. Yengningine kaina nangi chongsinana yengmado tawnuko. Lairiba gat mayamse uredana
Nakok tuluk tharaga layo. Yengningadine horen ka kato mai hoigi tipi apakpado aduda yengo. Mayamna pare ngakla chatoyni. Tambanga manate phattaba mi yauradi aduna bunga saide check tawrisini. Gyan tari na tadrira laisa makokado phat nomi. Makuna ilakpa cycle ado stand fat hai tharaga khami. Monagi manakta ting amu chansilakle. Hana monagi nakta lepcheramba priyado mana grong hektin thoklaga lepsile. Mong hada priyagi nakong mayada amuk changsilaga khangai hairui. Ningthause ai nupa oidoini. Priya khangpre khangna laisa de yingli. Pisum da suklaga khumi maso. Karan dongang no heba. Ningthaugi mina taraga nangak to sadan tharang mai kak thatpizani. Mawaga lobi batzat nate. Ahoyna do makha tara inupido. Ngak kak pagi jatna bilaitre. Phagi nate in haise. Ai ningthaugi nupi oidoini. Karan dangang laga leiba oibana Priya thawaina lausinde adubu chaibadi lepte. Nangna yum changora salo. Horen ining thauda I love you kaina lausiluradi phimam matararoi. Chatlo chango. Maharani oibe manglando phamungda tummaga sanaruro. Priya na hairido mawa lobiba natte. Mamaidu hut leithoklaga ningthau lakani hairiba lambiduda mangakto thangatuna yenglaga machinda tapna soli. Lakte masi nupasiso ngairamni khangdra khangdeba. Makhoigi warido ngasaidagi taribani uribani laisagi mataudo yengna ngonadi tumina nokpada awabo oire. Ngangnaringe cherektuda phimu setpa bike thauba pulising ado horn mathang khonglaga mai thongnaragle. Mataududa nak yeta chaiduna leiramba miyamado amukta oina fatpat thaidoknaraga lambigi nakanda changsinakre. Makok singdo non tharaga loina leine. Ngasida phambal kaba ningthaudubo ikai khumnabo oina. Tanjaduda bike singdugi hek maningda tamna thorakpa musukmuba karduso hek ubada khangi ningthau yarumgani haiba. Mayamdagi topi ibodokpa khangba yauba firalna wangna haigatlaga rail logo oina thelari. Garido tintet nappana manungda tonglibado uba fangdi. Glass amuba naple uraroi khangna haibaga tawbaga laisa mangakto thangatlaga gariduda yingli. Magi mataududa Priya mamaidu nontharaga laisagi makhutto chena paisilai. Aduga laisa khaktana mamoongda taplam thai. Nakokto non thowaibani nupi nangbo. Ningthaugi manai mayam sina nangakto lembi kiba tari haiba. Pakhatna chinglap haizariba wado tabiba nate. Laisa mamito haifet khuzillaga yengdati yenghorage matagom yengli. Mapanda leiba mana udrabaso tawriba mataudo manungda famliba mairabanadi mahik singna ure. Mayamna nontharaga leiraga ma khakna mangak thingatlaga leibana irairaina su ubani haiba yai. Mataudo yam nokninglure noktaba ngamdre. Laisaba yengna khonjil khazik thokna noglai. Onthokna surasi leina noi yaton khazik uhalladuna makut khunamduna chimbaldo haifet khalli. Makokso tapna hairi onthokpani haibagi matawgum. Yengna gari singdo tapna thawkre. Ningthaubu machet ama pau uba phangawdabaduda laisado pisum arai ke suklaga lehaure. Thawkiba gari singduda yenglaga isau langning tawri. Priya mamaido sat haigalaklaga makhutuna laisagi makok haifet illaga hairi. Bima nangamane ko chakat laubasida tawranu haiba yadiba. Mi chatkrabani inarosodana tanaroso laibungpho. Wadu tabada laisa Priya da sat yingli. Amadudi chairibani adubu mangondadi thawna oikre. Asa ama lakpagum Priya da yinglaga ta. Kato malogi cycle se nangamda thimirujo. Ay khoinu patanaroge. Soiba yade ko madugi to maldo mabuk yam phattabani. Cycle huran kre kaina aibu khabar daga mohapakani. Soidana thiluko. Wahi singdu haina laisa sen chat pahokre. Yengna phanayam samna lamthokre. Mataududa Priya wahi ama taibasu nanghauda chimban kanglaga mathasana yenglaga lehori. Mana chelaklibaduna yumlomdani. Lengli paliba mayamdo hanna yengdi magi kana changlaga upu phakle. Asengba phi phanek lakthoktuna yamna thuna sachilli. Maithong karisu kede seliba phijoldo khakta sinbani. Sanglaba masamda makhutna kabak semlaga ta chenthorakle. Nando su changlak patanja oibana
machana chenthoraklidu ubada ta hai sana nangbu cycle thiluni hairamaga karino toroklidubo Laiza thawai isa sada khumi ho ningthogi makubok naya nupa laklido ngyak unarbirudradi nungairare ikunda lakpani gip amta pibidradi mi nungai bahongnade wari kona torasi ngangna fidu makhwangda haifet efsilaga ta mu chatkre machagi mataudu nandodi ingangakna yinglaga leire nupidudi pakhik loidi thongalda leiba piktakpa pukhriduda prapra mukum thai inang nakna naitong phugaina saliba thambaldo taplam lagi hegi makhutta pairabada nokmi monda nongaina chenthoragle somdana konungdagi lakpa mayamdo laibungda tillare ayambanda mapanda loina lehori akhanaba makhoi khara khakta changakpani thawal toriba halduna purakliba pochai singado sinlangli cheraksida mamai be mamitsuda merabana lepliba adomda tamda changsilaga leplere thong hangliba ibodogi laisangduda yenglaga mong hada hairei lamsi nungsidra masini kege moirang lamdam haibado nangdi kanglei pakta tangna lakpanina khanglamdabasu yai mamagi wahaiduda mairaba nokningdana noi tapna khumi nokmi aigi kanglei pakki hiram khudimak aina khangdaba leite mafamse mairaba aigi lebakni imasibu kawrabrane wahai khuding atra amamam puraga ngangnabani mairabagi wahaida mitsuda momon noklaga makhatai mani nangi lepakni kangleipak adabu omor nati miyoiba pungning changni ibudawu khurumo konungda halaga imaicha khanagadaba wayam lei sidagidi anabu punsi ama sohongnaba namana semsarabani wahaiduda mairaba sauning lei mamabu sauning ni yenglaga hanglei kari anabu punsi mitsuda nokmi thawasada mapung marai faraba ningthau amana nama tawa chanade nangi lebak oirabasu chanabini aiwa anirak suna ngangnaba pamdi hayema royal court nangi luhongbagi walemnagadoribani ichagi mabemma ama nama aina khanduna thamlabani aduga nangna luhongba pamdragana mitsuda hina noklaga tapna makhatai icham chamna phambal thadokpa taridana garigi waruni nanau nupa su leiridana wahaidu tabada mairaba khutum china tasilaga khangle haina mitsuda mairaba bo hanna yenglamda mai leiduna chatkre magi leiriba gatsing aduna harau wari saraga thokre miku khuding miding khuding wahai khuding leptana chathari balani mama sabe adugi longnam balalong kaya aduda longnam bani khangna adumak tiga dore mairaba machi lengde tumin sum lepdaga wakhal khallaga lei tanjadada kadomdagino khonjelama tarakli iyagyak na ngangi bado tabada wakan khalamba mairaba tapna leiduna yengthokloi gat kharaga marayenari banupido ubada tawriba matawdo hena munna yengakli laizana aikhoi moirang ni se ibedok se aikhoi gi laini noina swai da laklaga thobu aikhoi changba yaroi kaidi kaino phasana haringi sidane yam thun hando ai sawradi ne kya nungai roi magi matawda gar singno matha sare mafam numi itak taklibani thogan toriba makhoi khara amadi konungi mi khara khakta mangai rabani garto matha sana laisada yenglaga sawbino ining thau manungda leibagi checkson thorang lojubani ngakta ngaibiyo ining thau loiraga thajanjage mina duk phasana harido tabidi magi thokpa marai yelei noi ining thau do aina kaisu hatlui hoi michi nungsi tawduna iranga di khara kapsingadra ehen ba kaisu tawroi aduna ibomda changhallo gat singdo tablam madong khumi hanna izeri ining thau loiraga sangbi wadu loiba ngamde chaplepkhre garto makok thuna non thage tawi adubu changsilakliba mairabana tawrakanu haibugum ingit pirakpaduda chapleptuna leikhre yengna mairaba gar singduda thokro haibugum lon ingit tawrai matawduna nupa singdo tingak yenglamlaga tapna maning hankhre mari thokhibaduda laiji ingangakna yengduna lahawi kaino damcha mayam kidoragi noi chatkhidubo ai changba yarabo yarina lawrage ko ai changege ko gar singdo hoi mai haramdre matawduda laisa karino haibagum yengi ingawngawna leiringe cheraktani tungdagi lumlum lauba khonjelamana hairakpado
Lai khurumba lakliro. Khonjelduda nupidu sattung onthoragli. Mairaba leplambadu ubada swai laukri. Mina hainani hainaroi khangda mairababu khongdagi kokton phauba tapna yengi. Seliba phaizong pumyat yaliba sana mayek chatpa lumlum lauba inafi. Wang chawraba sabanduda leitingliba phizol. Rasine yomlaba minok. Mataududa laizadi pungau he ngaukre. Tapna sum yenglamadagi nokmi tawraklaga kaurakle. Yam nungsiba khonthok amada. Hoyambong. Laizagi mataududa mairabadi ingangakre. Ngakna yengi. Haina nupido nokmi makha adumak tarai. Noi simpal machanina ningthaugalakmi neira. Noi ningthaudo kai sakrage ba. Kesinaba masu yauri waido. Waido haina ikoi nasu yengi. Mataududa mairaba mamaido nakalamado onthoklaga yamna lonna noi. Laizada amu ansilaga taplamna khumi. Kaigino ningthau thiride. Wado tabada nipido ikai nusi yanaba manba. Moongda narumgi samlangdo haifet yepsilaga hairi. Makhunna pariba thambalduda yenglaga. Thambal si matapige tawbani. Aikoi pukhida satpani. Wahiduna mairaba thambalduda yenglai. Onthokna fazana so satli. Yengna mairaba makhutto tapna tingthoklaga. Piro kadai. Laiza ngakna yengkhalaglaga khumi. Ningthauda pige habani nangonda nati. Aina pibada yadabra. Wahaiduda laisa laibungda haifet yengi. Angauba setpa khara omsinaduna leibado. Haifet yenglamaga mairabada tha. Hoi nang pihoro. Noi ningthau sidi mankhra saba male. Ai changuraga mutan thoradi. Laisabigi maithongse gai piro khumbatare. Ngangna makhutta paiba thambaldo mairabada pirakle. Maithongda momo noktuna lawi makhuttagi. Mana yengna laizadi chanaba sem sarakle. Illiva fido haifet sem laga hairami ahallaman sagat laga. Jemonagi nupa sono chubadoga nomalao. Nusi thelda pubigi. Ngarangde aina isai sakudana nong tarakpaduda adum ka chenare. Mairaba laizabu yengna machinda solai. Nusi thel. Laiza nokfet ka tawranga mairaba da yenglaga. Laiye. Noi impal khakta nati anaiba mafam leise. Aikhoi loktaki machi dasu yam phasaba mafam lei. Adudi nangsu changhoro. Aisu chatlange. Thabak yam lehaweba. Moigi iningthauda thambaldo piyu ko. Soidana piyu ko yambong. Mathanda satpani aina cheksina thambani. Sorhondage haidarakpaduda mairaba sor thingi. Mana yengna nupido phet chatpa hokre. Mataududa mairaba masana gyani tatasuda laizbu prop tanarui. Manakta perpap changsilaga wadingangda tung onduna chatrabi magi khudangdu ta pharui. Mataududa nupido lawai satre ngakni yingthori. Kaino wahangdo khumpham khangje ningthau oirabasu pakhangni thamoi panba miyoiba mita khiba leirang amagi mamangda ikaibagi saro magi damak tamlaktaba natti wade aifam khangdabana wakhalda lakpa ama thok hekta haizilai. Ngarangi borado yam hawe hege tawbuni. Kaigino sawge tawrinde. Wahaiduda laisa mairabada munna yenglai. Nupadudi masadu gyan min taraktre. Tawfam khangda laisada makha tana wa hairamda hut laiduna laibong tamda prabab changsinkre. Mairabana hek lapthokibaga laisa sor tapna honthai. Mamittuna mairabagi maikeda nungaitana yenglaga machinda tapna soli. Masa ipa phazekhe asimaso engonda fasana ngawrini. Ho aidi mit yambini. Awu ba pami. Nungsiga haizil adi kamay tawne. Yadabasu nungaite. Hoida, moy mayamse. Khara koinaraga hayeng laibana ningthauda kok leira loire. Kari matha sajaruni. Aroiba wahai paringdo haiba horakpada monda nungaikre. Saramba mathaga swai mangkre. Mamaidu hut leiraga monda nung aina thorakle. Laizagi yumgi ibudawgi laibunga ka hena lapnadaba oibana. Khangaude wakhal khanduna lakpana thongal yorakle. Angang machagum thongaldagi chongdana chensilai. Wakhal nungaina isai ngangladuna. Amasu nungsi loina fazai loina pami. Adubo aigi thamoidi amakhakni. Ningthaudani aina thamoi sipi dawriba. Saklamba isai du chaplekfre.
เจนจงดุนลากปะของทางดุโซขังปาป้ากุมเล็บกียุมล้อมดกิทรักลิบมิสักตัวอุบดาไลจะติงกมากงนนทรับตรงน่ะเล็บตุนเลยมานี่มาไม่เบมามิดสุดานีนิ่งเท่านั้นมีรำดเลยขีบนาเลบากิทารุนคุดิงมามิดสุดาเนเจนบนามิดสุดาบุมาสักขังบันีให้ไหนนะมิดสุดาไลจะกินักตนักสิลักลีลำบีกินักกันเนทให้สิลักเล็บลิบดอมาเราเลยนี่ยิงลำมีนกมีตอรมีอาจรักขังดับมีนกอามาเม็ดยิงดูฟัดไทยดกละกะของทางลองนะทางดูนะทงเครกัดสิงโดมิสุดากิตงอินาเครทองกัลดะคำลิบะการีสิงโดมาทั้งทโลกิบะกะไลจะสวดตันนวันไทยลอยนะขดกิโอยนะวาคัลดะวะหังกะมันลากเลยมาไม่เบมันนะทัศดนะลากปะกิมารำ